Rongthilo along lunjir akimi kangpupon. Pini Chiti niphai pho arni Rongthilo along lunjir akimi kangpupon. Alunjir amen lake Sengri Domesen pu henlo. Labangso alunjir ketok abangphu lake akehai On Teron. Lapen kelunpon abangphu lake non malom Karbi Anglong arlo nongnam kachethang klong alunsepo akehai Prem Terang lapen lunsepi Skrelin Teronpi atum henlo. Labangso alunjir akimi kangpupon amei along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung arideng pensi ingpupon. Labangso along kacherapdun Bapuram Rongpi bidisar, Borjan Youth Forum lapen Joyraj Rongpi dunmeiphu, Amlokhi Sport Association, Jirjar Timung dunmeiphu, HKA Mangal Hanse meiphu, BJO Kisan Morcha atum chetongdunsi mei ardi pidun. Labangso alunjir kangpu amei along On Teron pensi mei chepaimphupon pen mesen pen mei pajutpon. Manja pen. Sengri Domesen pu alunjir kangpu amei along nangchetong long pat ning ning along lapen akai, tem nang lapen kadokave ta pini nangchetongdunsi keme ba nangchetongdun long teme pu, lasi neta un an ke nangchetongdun aphan bor-ilo, nangtum along nangchetonglo, ning along palo, lasi pini kechengsi kachelong atum ke akai, pi apo lapen kelun abang Teron Sangho lapen achor lapen kelun abang aphan kachelong atum ke lapu henlo, alangli la kelun paklang thek apot ba kelun charli pen do-e parjuphrong ba along pa along pachethang apot nangli kabor-i apot chorolo, asarpi aphan, asarpi sarbura aphan ta chorolo, ba kelun abang aphan ta chorolo, lasi pini laso alunjir pajulong apot ning along palo. Nangphan chetonglote Sengri Domesen ne. Nangphan chingkilote Sengri arong chen ne. Ne keduk kesung nang chakar chak un, si chak ta bom ne ori non. Ne keduk kesung nang chakar chak un, si chak ta bom ne ori non. Indrajit Teron report, Karbi Daily News.